Nzambi amotinga baata yaluta nashindile mwana nde wala kiki munyutabo. Munde babakabuhu mutemuna nde bashi bakwa benyi bafwa moyo wa mbunambu. Nzambi asachinga mwana nde mbulongo bumunde aibo mbate mambelebe. Achinga nde munde bobafwa moyo wa mbunambu. Miluli na miluli mya batololo mya shinga sese. Bishanga bibatombako mulakh besa belusogo la shinga de bilibina. Mambe mabobako mutsobyo masalima mushiwe. To musamu bela moba na manza babakisinde khutso ishanga ashilika koma. Mambe mama badu bapfwesha besa amonyi mame kumuluwe Teofile. Me kumuluwe mo mumiwe nawe yabuwo mabalongishime mambe mambuli. Valakasile César Auguste abakuma tsenge na Herode shaibundu wabakuma Jude nzebi na chindo tomande Gabriel kumusenga Galile ubatedi bo Nazarete umboga numbu mukasusa bugi bichika na babagalbe ndogande mare. Amari nyabo mumon nzembia mububwe wemen dim wenye butu mwan wal bagal ndo yoka luku nde sis lobul kaba me yaba bagleb lunyonyil soturum nyutawe nyimlo bakalel bo nde mwana nzembi bukumu bwendi nyimbuba mbunamu. Maria temene na ye hujude humboga mwana ngwendi Elizabeth. Awona nde abana dimi la imuila. Elizabeth. Mari. Muhegan. Misang milidia nawe. Mwana wena nre na banamio. Vakete bawe sulime uli hutsomo yame apupi mungombo. Mendil kanzembi me kaksa. Namoni alinyonyi lem nalo kakisingindilinde. Batini balel ngime bo misangu mya banande. Yohani bishi Nazareth. Kumatenge César Auguste. Achimigi shanga mufulu bishi misenge mya Galile na mya Jude. Wikoma mandora mabo mubichira bibabote bo. Marie bona Joseph wabende mudila batemene nyi baye nabo. Bobasa ba ichira hunzo banjinzi ve ibala bo ibanga shabataba. Kutsenga mwene kwa bana na bakili babataba. Tumanzembi na sotraba bobaba. Buyimbu bwa nzembi nyi bwa yinkahanga. Kumusenga David lolo babuti mpoti. Ndenyi Christ nyikumu. Bakeli babataba nyi baye huimonde. Nyi babakisinde balasa bayichijilisha banyama. Bonyi badungusilo. Bamande shaksa nyi babetinde ku Jerusalem kunzonzemi. Le bakla la badungu kono ndo kalo Simeon. Lola badungu na mamba mayebni. Nzembi asande pengini ya momu potili. Kumu kibongo muselewe pengini iwe sada yimakwani. Nisimeme mamu mupotili. Ndenyu nzembi asuli. Misanga mi bana benu. Boba manu mochima bakom muishang shamangidi manzembi usa ni bahabrenande u Nazareth. Nde lukumi la bilemu na bilembioli ni bahabrenande humbeka pak. Nde fwa le kesla habkholo to bonyi bajimbule nde khunu. Boba bangala ni bahabkhukuyisarande mulutsukhula mutata ni babakisinde bapfweshi bibunda. Me mwanu wan gwabifushi bibiochi. Mushi Nazareth besindel dimbili bokhola ni ndre. Bati ni bakhembongo mubuyeji bwendi. Muki wa shichambo nganali. Besi mitembendi likabahili ahili. Bemembu kilasa belsa yeti mekaisal chatata memesave. Ndena gabogona bo go Nazareth na bo ngo na boyedi bwa lotelo. Tibera ba majingu kumatsenga yoji. Pilate na tumungu misenga mya ku Jude. Herod na tumungu mya ku Galile. Ana na Kaifa na boba baring bibondo. Nzembi na le Jean le bira ku ichiro shalrengi. Ndena yenga mbichira bya kesa Jourdain na long shinde bonganyi batema. Nyakanyi mabi usa bonganyi bateme. Nzembi aboholo be mabi. Balele wutso ishanga sha Isai. Ndrakya mata uichira shalhengi. Vanganyi njila akumwabata. Bele sadndre bibyokiliti nini. Midudu myochi mibasa. Mikongo basenge. Mimbamba bimilina bivendeka basenge. Manjila mamafutu basongusa. Sobata bakabaga moyi wa mubuna mubu. Kabula sada. Kabula sa. Le kakla batedi baba piliba. Kabula sa. L'arbes le sourd. Uli na mangoyi mal. Ave ruli mutu wave nalo. Uli na biachia ave wave nabio. Akum. Tobe saba la bongo mapar. Ndongi kayiwe ve. Yaba biosanyi bipepa. Tobes. Ndongi kayiwe ve. Yakutulanyi bata mamba. Yabonganyi bata muimbraba. Bonganyi ndile mafutu mabeni. Lebesa weni Christ. Me batesa ndile na mamba. Wa yada mbisa alutili me bungudi. Mesali wa yebne munyangla bapondre bendive. Ndeni ukabatisa bena na linyunyi na mbwaga. Ndena kakhala tsanga na bimba. Amana akatsuka bimba. Tsanga lekalunda. Vakanyi vali nyonyi la sotoha njimalo ya baangana ya lukonda. Bonyi bayonda ya matoho yulu. Wenyi mwana me wa mutima. Sesa tos 32 na tubisal shendi usada. Lunyonyi lukokhol nda munyutu yochi nyila mas nda khu Jourdain nyila bete nda khuichikhe shalkhenge. Diable na sokh nda khono. Diable na lende ndi wetu mwana nzembe le mama nyima makitara bapita. Bakombo mutasafa mwendi mbya chave na munya mabir manzembe. Diable na babete nda khuyula nkonda na lakha nda malongo mochi. Mebe bukumba malongo ba mochi tiwe kutunu muyimsume momo babe meneme tobe peti mutu umetondo. Bakombo khobishinzembe nde penza. Weyimbsindile nde. Diable na babete nda ku Jerusalem na temsinde ba yulu mbunda zonzembi. Weti mwana nzembi era khutoto bakombo nzembi na chinda watombende bakhuyulu mwisuku mili myao mutimemi kayungengi munyitumamanya. Bakombo ya sok nzembi ndeni kumao. Sisi na khabo khu Nazareth akhonyi khunde bokho. Wedi. Mulutsuku la pika ande na nyingilo khunzo nzembi. Nyibafulu nde murangile bikhileza yakomu. Lenyonyi la nzembi nemeleka. Ndesolime mwito tsanga ibwe huli bat. Ndechindime mwipotlo bali utsomi mbondo na baba vemon. Ndeipotlo babali matsuhu. Na bels babed lekesele nzembi amo batingle mamanto. Le bihumwe lukwenyi lol bekalola ayur. Le bihu lukwenyi ukakwani solome bo mwana nzembi besolo kabula yaba. Bebombo koko milikitame ganka kibogo wa mwena. Vobel kabaleti sarubol bwa umamba maweshiku Kapernaum. Yabanti muyilisha bongu rubol bwendi. Ndele bonu munde batu baya bonde yimfusha batu moyi unzembe chindi. Toba juifa basashinga ndebe. Ni bato patu sinde kutsombenga. Tonde na vyaso bapfwesha bo. Nde na yenda. Nakol nuku Kapernaum musenga ku Galile. Mulokasi mwene baromenyi babatumungutsenga. Batu babada ngindile kana ibeyi muli yala mufisha batu moyi. Poli bana ben na monya nao. Simon meto na go tsombungu na Ndeka mwenda ayan long spesa long spesa ses long spesa. Lutsuru moshi batbol baye rubond. Awona ba mufarizien awon mbonge mapar. Mufarizien atubu bondo na lelnde anzembi mewe meshira mimesalinga na mbambehi bangwa imbaba na bubibwa mambve. Mesalinga na mubongi maparwa bonruve. Memin ku hitsuhu yochi. Meve manjima wefulu kesilochi. Mubonge mapar na ye valpembu. Na kundu mis na tot. Na bond na dum tul. Kumu me umubi mometing. Mumbuli me leben me. Mubongi maparni wa ba mubenga a mufarzien ve. Mutu wa kom vabusu wa bata ni bakolus. Wa kol ni vabusu wa bata ni bakomus. Kipa woko na mbongo humute mudibu. Wakibwa mbusu ben bambe hibaho. Ah, akum, butsurbo chibesin bindil bwahang. Tol sabe iku. Besla bwaha kamulele huelel. Jacques! Jean! Jacques! Jean! Yada namunga be namukasi. Besu turbe yamusube. Besu naba msona chamba. Sabakwata abatishibaga na babe. Vakachitsa. Vakachitsa. Matva pedia mekum. Memutu mubi. Nyabo mumon. Bandu lol wendi lobungu kabat. Diblani machui yadani hulime. Yohani mabih meme tsobel kafa mui. Sarani mubu na mubu pande kiba penge ya benu. Mutu mubi atamne mambo mabi aya humborame. Mutu avena buyedi afulu hulime. Tsobel kabana mitema miasundu. Nonaya. Sesi, sesi. Kokola wapwatile mwana wa mukazi. Amulongishi. Ndakutswala kwalidi lekinkebe. Kokola sesa. Jairus mema okapah. Sesa. Mwana umakwa. Yaba rokshi mulungishi. Nyabo mumon. Bululu bior mwana famoy. Salilani. Mwana sakwabe ndasholali. We. Suga. Vedan debil. Ya dung sanilo. Mutiti mwosha ya yalo. Sesa matbana na yen. Na baksmbongi mapaku batedeng Mathieu atsahal. Dukume. Bushi bubinda sesi nakomu khuyulu mukongo nabondo nzembi butsukhu boji. Nangwelinde nakokusibata nasolo batombendi. Simon, unda logo Pierre. Na Andre mwana ngwendi. Sak. Na Jean. Philippe. Na Barthélemy. Mathieu. Na Thomas. Saka mwana Alfe. Na Simon ubatede ngbo Zelote. Na Juda wa mwana Saka. Tsona Juda Iskarioto wa Kabsesi. Bwedi huli bituta buyungu bwa kuyulu bwabo. Bwedi huli baba monzala boni baba biacha. Bwedi huli baba lela boni baseba. Bwedi huli bato batu bavidi na vongol na babakafunzu kumumbata wa bongo jimabati. Kamona ni ngomba mambo mwene. Benyile bami tsamu kuyulu. Boni bubakar babona bo babadanga. Bisamun, Tsam, Bom, Wa, Lukum. Ayininji. Ayinji iwalina yo. Ami yumun mbedi benyile bana muchimu. Muti bel mabaya befuta. Ndesato bana bushinuve ndeledi. Muchimu huli bebala seb. Mbedi benyile lelo. Muchimu huli bato bato uchuba kakas. Bon bubakar babakaks ng bato babakutungu. Tomele be bala yome. Me monantinga baba bel ben. Sadan mabwe huli baba vid ben. Vedan misangu huli baba shiblu ben. Bondan baba vid ben. Mutahu bwel botu mulubuk. Vende nalin lubuk. Mutapo kwa ibubu. Vende nalingo ila keti. Vehe wavondwe. Mutabo ikushawe. Yaba fulundesho. Sadan bambehi mabela toto basadel bena. Tibela tondri bato bato ben. Bevatson kanal kabar. Bibina bio bia sabon. Tiwe sama bwendri huli baba sadel we. Wevatson kanal kabar. Bibina bio bia sabon. Ndamukia bembi mukasu. Debunya tu hiyambl nande. Bubweve. Chave. Tondan baba bel ben. Sadan bob mabwe. Vedan huli baba vondre ben. Benyil ba futi ineni. Muti be kaban banze. Ndesa mamba mabwe huli bibi. Monantinga bata ngana butata be na mobotinga. Ses porte le bes. Ya sosani bakasosi na ben. Ya bomani mambele bakabom na be mambele. Borlani ni ba borl na ben. Kum larbe sinjila. Vedani ni bavena ben. Jibela ve bambehi yoni bakakal ben. Mupepi dia tor la mupepi dandanjil. Chave bobo chubara hutsol ben. Muki wa mondi ishing shili tsodis lambehi wel peila tsola umove. Songs kum. Beselina nzala we. Bubwe huli mukasi wa botu we kum. Bubwe huli baba yo mabik manzembi na kelmo. Meto ya mutu. Wetasunde turba mupotili. Iwundu shabafarizien Simon na tesis nde wukuwicha nde na ye bonande. Abangeba Polani beluyiki Polani bulongshi bangeba lumbungula lotule. Awiki a Sara. Mesaye bive. Bagal limbe mulocha mam be ama yabu nde mukasi wa bembe ndewu. Asali na itiakile shihibweva misi mabatve. Asimo meye mukasu. Mena chala lewe. Batu boli ni banwan gabadol huli musumbi shabat. Mumosh miluli mitat woni mikam mitani. Boni bakondi na rabes. Amo bona natamna. Walotre bubwe monu wuni. Meta sime weba na tsumbi ya mbuli. Lela mbuli. We mo mukasu. Pameningili hunzowe wesave memamba matsuku matembyo. Tonde tsuki memo na matsanga na hoi na nanganda. Wesaduki munyowe na wembe. Tonde ndoka aduku munyonde na matembi meme. Wesaitile meme divayul mutswebe. Tonde ayitile memu yomba matembi. Mekabe melemi. Mulu tonde lendi mabimendi bamashindalo. Ubashindala mabipesa ato washindandile pesa. Mabimawe memashinda. Libiorlawe lifuishwe moi. Bayula bana sezi na kembe kubono batombendi na bakasi bandeposi bademi manyutu na tosunga tsangu buyumu bwa nzembe. Mari baba bendi lungu bo Madeleine. Sani yamukeja Suza watumuga mamba ma Herod. Na Suzanne. Herodo wabakuma Galile wabarome batumuga tsenga na nyingese Jean khutsuhu munde sembende. Kabuni besiltoba murumba tsenga na yina nyilmu babet mvumbi hungil gwendi mwana bendilende basesa mu mukasi mwene na munde tinga abembe mvumbi na lende mwanu so mvumbi na suyi na rebishinde huli ngwendi Fulunde wo weni uja alelende na ya wo mukima kabaya. Akum. Akum. Jean-Baptiste achinjibes hui fulueti. Wenyu batal. Ho mukima kabaya. Lelande mabela mona yo. Bapepidika mono bikate katemne. Bwedi bulina bat bangwala bior mume. Meton demon. Nahuima kukumem. Wakamowe mono. Mekandeme mon. Lutsuhu lumoshi mutu na nyanza tsanga. Vande nyanza nga tsanga ni arag vanchila batini bachat. Banyudini baya hudok. Ayeni arag vailala. Imene ni yakani muichirmwen shabana kengi. Ayena ni araga hutsoba kiem. Bakiem ni babu huchits na bivedi. Ni bapote bio. Ayena ni ya rahutsole nyengo. Imene ni ya boti milondo myakundu. Muka milondo mulishindile moshi. Akumu. Bamukiweta makoko maguli bata. Bamamani beni pandala mamba mabu yumdu bwa nzembe. Batabaki makoko mbobo na bakengese basamona. Na bayura basachikis. Koko mwene buya yendrel. Tsanga ya fwana mabir manzembe. Tsangi ya rarvanjila ya fwana baba yomo. Diabla ya akamas momundre bobakel mogutsomi tema bakafwa moyo. Tsangi ya rarva ilali ya fwana baba shingi mabir manzembe na ngombi imene. Mikengi valtov. Mabir masarwa dumite mnyabo. Ba mo mamba mapara bakatamnemo. Tsangi ya rara kutsoba kieme ya fwana baba yo. Toi beyi shamamba mabulongo buna le nyungi bikadi burmo. Milondo miabo misadinga. Tsangi ya rara le nyenge. Ya fwana bata bashinga mabir manzembe na mitemi ya tender na ngom. Moma ka boti milondra myakun. Basatsumblembi mutechi nambive, vochi na tengive. Batinde bayula kanda, mutibochi bamoyi yalela. Mamba mabaswere ni batubu. Na marutso makundu masaka swe mnuve ni mapolo mbedi. Rambla ni mubi yuhili bya bebi ama. Ulina biendi babwesi bayula bio. Wakamba na bio ni bapoko ndena mwanji inde tasi ndrea mabar. Akum. Ngwa na ban bangwa we boba mbedi bato we mono. Ngwem na ban bangwem baba yo mabir manzembe na shingmo. Lutsugulu moshi sesi na leba tombende nde wokanyungulu mudibiyene. Babo badungu mbungu sesi na la seshola. Kalbiove. Boba saba kumudiba ni basotukumbo bajera zinye musengo mwesunga sunga na Galile. Sese. Omwana kumba kumo. Bese na jana. Kokola we ya chismeshiki. Nruga wena. Piti. Okola we ya chindrabesa kutsombenge. Chindrabesa kutsodimba. Lawankuli. Hey! Irabrani! Bengani! Bengani! Bademba pola. Irabrani! Ni banyingolo khotso bangulu. Maturuni! Mulohiwu! Maturuni! Nyabesilingi! Matukasi! Maturuni! Muchimwa yende metowe duku. Nyame mekimba nawe. Khabukumbo kawu. Waile manzembe ashidi leo. Sesi bono batombe ndi baye ku Betsaida. Bat bayoha ni badukubo. Na mungumbi Pierre na lende nde akum habs bat ban chindrbat mwene mumala na madek makasini baisar bileshli na bielbiacha avalpim. Pedani bobiela be mwene besililindi na mapema tana na bachibolo. Bubweruli kuma besinzembi wayumva yula byochi ndeni wafunyile byela akutsotot. Ashinga yimulila. Besa mamoli. Batemena ba loha. Aban ba lebo we Jean-Baptiste. Aban ba lebo we Eli. Aban ba lebo we Muyel Shabbat mabirmantem. Wakwa nabaya. Tobena. Bemena la loh. Weni kumwa bat boch. Ya dung san chamwen. Wabongo njima bat bwedia kapa momi mbondo. Ndrena kwa. Mulutsula mutata ndena suhu. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Vatsobe ukaduku mena. Duku we kum. To panyame meilasina ngaham. Mutabandu boka mana batali kima asali chitsi muduku meve. Timuta dukume apata mnunyutande. Lekeslochi apap kursande adukume. Wakel moyande na vidinde. Towa tamun moyande mume na fa moyi wambu nambu. Timuta vid buyumnu bwa huyul mu bwa tot. Tsonga kana kabar. Timuta motso nyamena ya mabig meme. Meni motso nyande vame kayahu tsobu yumunu bwema. Na bwa tata me bun batumbendi. Yohani. Beba lival sakapa hudu buyumunu bwa nzembi move. From its Aman na bongo Jean, Sac na Pierre ni baye hui bondo. Lubunzi lendi nyilakala kanchimu kakima abande bondong na munye mangoyi mendi namo. Bonyi bamon batumba kala bayambulanganande mandohuma bo Moyiza na Eli. Weni saltondo la Nzembe. Weka kwa ku Jerusalem. Bobanya sesa Pierre na lende ndi. Akum. Ndil bubwe mutsagle van. Besel tong ba ver batad. Momoshi wao. Nde baki yambla yambla bungi nyila jibubo. Batumunyi ba mo kabom. Bakanyi babo bayunda ka mutu kutsol bungi ya leti. Au mwana me wa mutema yokola nyinde. Akum kokolawe keng simwana me yamsinde meloli kika mebondi batombawe mu Portland toba satuyilwe abat bongo mitembu nonoba membuna bume kabana bena soame mwana. Lendi nalo lubili. Tshala lekwe. Lagabes babondo ngana bujan lagabend batum. Babila bondo lel nganti. Tata bes nzembe uli huyulu. Ndoka ububwe idungu. Bayimbsuwe. Basal tondo la umutoto ngana huyulu. Rebes biel tuyoch. Shindel bes mamba mabi. Ngana bubes la shindel mabambei. Ya shings ti basoho bes. Potel bes mamba mabi. Vondani ni bave bena. Sarani benyile bakas. Dumani ni badibile benzo. Mutu wa vondo ni bave. Wa Sara na bakas. Ni badibile nzo huli babadumu. Tiwelite wetu kuve mwana we. Tedi vande vondo wechui. Vongenga tinde vondo wenu mvungu. Kiti bebibi lieve ban babebi kubi bibwe. Mwana tata be uli huyulu kanu kikondo be nyula buyimbe veti bela vondo. Mbuli mele beni. Menyarani matsebi utamu biacha. Na mubyalo ata. Moya lutili biacha. Nyutu nayo ilutili byalo ata. Kengsan bakavanga. Boba savada na lundu bieleve. Tonzembi ya bungulubo. Bel salutil bakavanga ve. Patsobenu matsebi mabwesi tsugu mutotona. Beki mamba mapesil satohuve. Chaka na bela tamatsebi. Kengsan bimba bubo bia bo. Biotunga na komve. Salomon hutsobu yumu bwendi asalwa tenga na biove. Tinzembi. Atorolwatsi bimba bibakatsoro mbedi hutsombwar. Ndekamuki akidimbel bena. Bekashitve. Bwesibis lubior. Lubior la bembe ngana mulonda ngumbela torleti. Mutiu dubur yeyi rarna umutemubu ayor ben. Barimbili basakafwa toboni babana muchima. Murimbili bwidi bahadundele manyi mulukinga batetende kutsonzeli. Akasoro banu bangebe. Buyimu bwanzembi bubuli bwongana wo mulonda ngumi umutabada utsonungi. Ndremene na kalre kamuti. Banyodi baya ni batungu manzomabo. Mesadite kumama ndrelebe. We mukiwe chananyo na baba bongo mapara na bangwa mamba ama mabi. Ulibwedi asasar ngang ve wasar ndre mubeda. Me sasar bat bangwa misama mimibweve. Ndi bangwa mabi. Oye misam ya mambo manzambi bale besimia. Abibodi biem. Nyarani bo mumon. Tata benu uli huyulu amungomba muve bebu yumun bwendi. Somba salma bwe mabenu bele ve badolo huli bitut. Belki sar bushina bwa huyulu bubwa ve ranzina. Muyibi ashtur bwa yibuve. Batselili bashtur bwa chave. Mutema mutu alindi vabinde kwa tsonga. Amukaso we mabelo. Kangsani, amabelo, ashinga imwi, shonga imwi. Malumbi, kumu. Ame, mejingi na mabeda. Basalandi la mutsuhu samun, ya mutsuhu mwene mubelhe hwao. Amulu tsuhu la pirbe. Abangwa alvedi. Bekal sanyang bibori bia belu tsuhu la pir muive bio mamba manyo na biel bia chave. Mvatina mterdabra musata sa tsuhu kal kumi la bilem na pombo. Kaba shipote ndre mulu tsuhu ba vomuve. Amulongisha bwayiwo mebume kisa mufamoyi wa mbunambu. Muki weteme wa bweyi. Nzembi nde penzi ni wa bweyi. Weyema ngidi manzembi. Ya satsandi ya yiba. Ya bumbati ya kutu bambehi mamba. Yimba singwawu na tatawu. Kubandu bunge bweme mekele mamba mwene mochi. Towe salna chamba kalamushi. Yendi kabu bushini bwa huli bitutu. Tsewe kababu shini huyulu. Wema nawe dukuma. Tobe singa miyuru na bishina. Bishini par mu barbu yumu nu bwanzemi. Mumbuli par huli miyumu nu barbu yumu nu mwene. Ngana ngombi par mu ningla vali yula tsongi. Ukapotro kana. Mamba mwena bate par tona nzembi par. Tobu yumu nu mwene. Kubu kaba. Uya kwabu yumu mwene husali na ilemba shibamo. Mutasaka tohlende kengsani. Bwabu na hu bwabu bube. Mutibu yumu mwene na bebuka. Le kesni le balbel katomo wabongo njima bat. Tobel sakaba monde. Bumuvedia avede na mangulu mochi kaivele boni bume wabongo njima bat mekaya. Tsomi bat batsuhu yi bakapa bisme. Yunatot ni bifwa topiti moshi ya mabih manzembi isaka matva. Mumbuli melele benu me bat bakunu batomo mabel kamu mon tobo basa momo. Na yu mabel kamu yor tobo basa yomo. Peska bulasa. Mangidi manzembi bu malel we mobu we yorus. Tokuma wenzembi. Na mtemu moshi. Na libirlal moshi. Na kuja we yuchi. Na linyilao. Tombe ngana buwe to mwen. Nibon, sabo tsoka famoy. Uba tembe hina. Abarodi bave? To Cesara. Lutsuhu lumoshi lubaghanyila yendenge gu Jeriko. Munjila mibongi mikwati nde ni mya bomunde ni mya nyande kabele na luku. Mubondile bati nzembi nande na yendenge hunu. Amonde na bakla. Na munya mubedia malara sote ba mwene na bakla nande baghal mwene. Tomwishi Samari abasote ba mwene na bakisi mutu mwene na monde ndi katinga. Na kukulu bandeba na yitile medi mu mapodu mendi. Amana na naksinde bayula nyamande na betinde kunzoba njinza. Bushibukia na posu mukamadol na bengwanzo na lendende ababafwa wakabwesi bakim vamekaya mekafuta. Vatsobati mwenu wabambeke mibungi mya bomu kawunyi. Wamonde tinga. Yenduwe saboni. Nyahani banu bangebe bayahumborame. Salega nibo. Nzembe abondi baba fwana bo. Umbuli mele benu me. Baba bisi shingu buyumu bwa nzembe ngana bo basalitsu kushendive. Washingu mwana ngebu mundu rame amashingu me. Watoshingu me ashingu na wachindrame. Wakolo na vapengidia bata ni bakumusu. Alichana. Awo Yesu wa mushi Nazareta avyo. Oh! Sesa. Oh, sesa. Mwana Davida. Mwametinga. Wachana weto mesadolo. Bel smemis. Kengus. Libiorla lo maburuwe. Mekamona amon. Mekamona amon. Mekamona amon. Utsukulu moshi sesa yendo ngo Jerusalem. Bati nyibadukungunde. Nyibafulunde bo la besi lisoko la afwa moyo. Wakanyi bande longo singobo. Bata bakasese bashinga bonde nyukuma bata. Ujeriko kwa badanga na mbongi maparondo kwa ndezashe. Le yotsanga sesa na ye huyi batu kuyulu muti. Kangisanya unga mbongi maparo. Zashe sotera. Melo kile kumrawe. Umborame? Umborawu? Zashe bunya yesese. Yohani. Meve ipesha mabwe meme huli bitutu. Tsoti me yibul mutu me rab sindre makab mana. Mubongi mapa akito habs binde bon. Mupotre lo liningili munzoi. Le nalo mutire da Abraham. Mwana nzembe ya huisar baba nyambana. Yohan. Karo Jerusalem la yenda. Aroka nurumochi mabako munyuta mema kikwani. Bakab mena bato babi. Boni basebem. Ni babumum ni batutul mena mate. Ni babum mena shahuluko. Tsuhu yoli vyoro mulamu tatu menisu. Sesa ya bungenyi babumu ndemma bimabad. Atemene na ye hu Jerusalem. Vanda sotohono batu ni badungu sungubo awunyi kumabata. Bate bawe. Mbuli melewe timekubisbo. Loka mamani mamakitsaka na ngombo. Kolo, uyim, ngombo. Sesa tal musengu mwene na tubusolele munde. Wembe. Uyu himambu mamembelewe lolo to mamani movid. Mutsura busu bavidi bawe ni badingwe muhuduswe bina ban bawo na bategre bawo. Mamani mabatongwe ni maseka. Ban bani bakwa. Le mantil mush la murumba we le sakasala muchamba lobishi ya bunzembi meyidili. Zozembi ya Jerusalem abayi makete gonzolo kasaka ya lebondo ve. Imoshi, biol, itatu, bina, itano, isamna, tsam, kombo, kwa, kumina imoshi, kumina biol, kumina bitatu, kumina bina, kumina bitano, kumina bisamna, kumina tsam, kumina pombo, kumina wa, kumoya, kona kona biol. Kitili yoka ya lukasa. Kukusalinde. Lona hanzi bitala. Yale ibagodi. Yale ibagodi. Bibundu bya babondili babatu nzembi abana ngakana kishi mbatu balele ngesesi bo awukanyi kumba juifu. Balebo batu bakunu batasi bonde ka kumu. Kumu. Ndanga kumbi tuti na bayibi. Bama mo batu nganande. Baya ni basamabo. Bayende bati ni badimbala. Ya banti. Bukumbwendi ndili hwada bwa hwada. Bati ndikande batonda. Batasi bonde nyukuma bati. Yohanyi bebochi baliliva. Timusenga meka yongu tsuyi shihibe meka chisi bebochi. Ndena mbenga. Lekesle matola kubusimamba mendi. Keshi bibundu bya babondili babati nzembi ndila baka kunu ya kunu musesi. Batu bakuna badukungukande. Na baviji bendi ndila ka kunungu. Utsonzo nzembi sezi na momukaswa bena matsongo abe mikuti nyoli. Basa kunu be. Bwesi bakima. Yohani bebochi. Njimukaswa vehi tekihi mabebochi. Bandu bavehi mubabali na badolo mvwa bave manzo. Tonde avedi mwanjiyo chinde bena yohunzonde. Lebesa utumiwe musa mamba mawesamana butomu na vewe. Menempa dum benjid. Wave Jean butombo aver bat batem nzembi vo bat. Kabula kalani. Lekala ntinzembi mbelo nalende bemukila bisinde yohole. Lakala ntirombra bata bata bambelo batete bisa bimamanyi muti Jean aba mubiyi amamba. Besisa yewe bende butomu mwenu ve. Namunya neme shilebe rubwe butomu bwa mate. Lutsuru moshi mutu na vadi mitumbu miende. Amani bongo bakeli ndena yehu munyala. Lukesla to lutumbu luto ndena chindru museliande. Huibonga lendi likabela tumbu. To bakeli ni babomu ndeni barabisinde munyanga. Na bachindru museliande mukim. Ni baba bomu na wokoba. Ni barabisinde ndri munyanga. Mutu mwena bachindu museliande wa mutatu woni banemsina wo mapuda kumanungia tas na lende mekabukisa mepa chindu ti mwana me wa mutima bumba bamonde bwi boba mo hunde yadnga ni balebo ukasala mikwanyi ndronaya yalubuma nyinde nungi sala na besabenu balel kum ni babetinde kupanga nungi ni babunda kumanungi baka bunyaka saba keli mwenu ndrena ya na bomba keli banungi akakisi bakim so plan melbirl bakomuti le manyil batungi banzo babonde sa lokanyi le many la rwasinzo mutu karar vayula lo na nyiru watch ulol karar vayulandre na resne watch amulongisi besili ya biti mawele mambuli wesadi babata mububondo bo mubukumbwa bovu mawelongisi bata mambuli lebes ufutu kwa mapara mbura Cesar yongidi volo chalbwe kumirambli fulshishena mwesani medol Iholiginishi nandrohi biana. Ya Cesar. Karabsan bia Cesar. Ruli Cesar. Bia Nzembi. Ruli Nzembi. Bende kabula kali. Lutsuru mbeka paka abakabel nato. Sese na chindro Pierre na Jean huilambe biele bya mbeko mwene. Me binal tas la pa shikle chabil bia pak na bin me na pa mo mimbondo. Muti mesaka bakabulu besabe ubachave na shimamba mabakum makakwanyi. Bubwe hulwe kumabesi nzembi wayumva yula biochi. Weni wa mensi milondi miave malama. Bonga ni nyodani. Mebalebe me mesaka banyomo na shibuyumu bwa nzembi bukabamu. Bubwe huliwe kumabesi nzembi wayumva yula biochi. Weni wa mensi biela. Aini nyuta meime shindili mubenu. Yakanchadan bebochi. Kopukanile mshandaya na manza ime yakna benu. Tomutu akab mendo kalivana besa benu. Mewabongjima bat mekakwa mekikwa. Tomutu kebili mekasi na bana muchima. Kisalona. Ukisalona. Lolshtu mbabe. Kumla bes ndohan. Batsobe wato baivunda banga nangebe. Wato buyumu na rokolo bambehi. Nangwanzo ubave biacha. Na mutande wa rokolo nde. Ivondrena. Ivonda ngwanzove. Mendugu melina bena. Meme rokolo bena. Beni balbe badir beme mumamba mochi. Butata mema veme buyumunu. Menem kabeni me nyarlbo. Beni tsarla bayula makwanga mabuyumunu bwanzembi. Musoso sibibanda bya itsuku sha Israel. Ukikabwe kachave? Asimo yor. Sate kabebo cha chitimitem. Mukarla baba bwena baba binga na bumuvedi ya karla tsanga na bimba. Tomeni bondi nzembi me mutema we asarabu kumbisi. We barabisi mutemu me wakatembisi na bambe manyutu. Kum. Me chitsme limu nyingela na rutu. Na kwada na. Yoru Pierre. Koklo na pa kokidi loni tonu me matonu matata. Vamepa chindrbe ikuni ikuve, bela kerle. Chave. Kaki bonga ni bitsali bia benu. Usali nali yengve akabulungo imu barli yeng. Mumbuli mele benu. Bakombu babongo ndreni babu mvungu na batu bababi. Chamba mwendele bako munyu tame la akwany. Mon. Mayengo moli mumma. Amachit. Abakanyi babibundu bya koko ni musaha lusoko la kwa tsesi mubomo. Satana nyingolo kutswa mutema Juda Iskarioto wa bamutande vatsoba tumbende. Na ye hubyo bya bamu ikabsesi. Sesa Paul na ye humukongo ba Olivier huibondo. Bonda. Batonda ni beli kashinga makanisa madiabla. Judas Iskariote na kabu sesu mbadolo basamana. Sesu na bondo go munde aba ama yabe ndele kasile mato la kwa mabima bata. Atata, tiwe tondo kubusime mimbondo mwene, to abume tondo ve ndilibuwe tondo. Wakanyi batuma nzembe asoto kumuishitisinde. Roho nyila polo ngaka ngana matengi manjina. Mukibela alas. Sohani. Bondani bela kashinga makanisa madiabla. Judas. Ilimbishiwe kabume ka usamba nwanem. Akum lebes luana mayeng. Yalki kwata ninde kenyi nyagani. Songa imwile. Beli di me kwat na mibot na mayenga me kambongi. Besabela beli hunzo nzembi tsuhu yochi beli sakweti meve. Tolu kesili kalabe na langudia mubeli. Kwata ninde? Kelande. Bahodini bayenande ni basebo ngende boshinga ibondo shaba juif. Lebes likibyo banaman. Kum webeswe to potl. Kum webeswe potl. Memol bahli bonasesa. Ukasume sayendre. Ndra kingi bonabo. Esinga basali bawe. Futambongo mutoto tiwe tondo. Wananga wiki mingi be nande. Jabe. Me tas me le bagl kim gi bona bases. Bobo chi bichi Galile. Nyame. Me sa chicks mawelele. Sesa khenga kha nakangisi Pierre. Pierre na bang luku malel ndende. Kokolo na apa kokidi wetunu me batunu matata. Akum kokolawe metuniwe meyeme wenzembi ngwalton nating bakhol mekum akum weni washindel batat babes mabimabo wemon gbokesh to wesarudus bob. Tomulton lawe namupengni wesada nimulo we bo Lebe subumi we Lot ukibumu na manzi Vakachita Mele vakachita Betende mbo bibonda. Woka. Ukuti bibonda nakoko numusasi sisesi. Lebesa, wenye mufisha batu moyi. Me yaglbena, lo benyil tunglum. Me badum benjida belol shikasl me yov. Band lolo me kitsaglngindila ka mambagl matata me huyul. Weka mwana nzembi we mamane lel ndebuto mwena kitomba mwana nzembi Besibochi liyuma birmendi. Yalbeten mboga Pilate. Woka. Bonyi babetenda kumboka Ponce Pilate nde banyi kumatsengu walotele bubi nde aba amabomba bakunu. Chana la tswabe nangwele mfwayi. Besi mutu libakisha rembo libata. Nde na nyenshi lekasi lebe kuntsonsembe. Shika yiba chichisindre. Mesamo chali babo mndembelve mesamo ve. Nde rembo libata mubisiba mapaka kulikumatsenga. Mande ndende mpotili na kumu. Kumu wekani kumu bajuifa we malele ndabandi ku Galile na shinde sutu kunyi ku Galile ndeka mwishi Galile tinibona betani nde kumbo Herod ndenke ki va Jerusalem va ali yendani kumbo kande. We batu buwelela. Bawete ubatuma bana. Batu balebo wesabi mwila. Sai moshi mume. Akum. Balebo nde rembele batu kwa kunu. Ndelel nde kum. Le barleli. Ni kum. Akumu. Bomani kumu. Habagana ndembo kwa Pilate. Awompa mre kiposo. Mesamo limutu wu ashi linde chikwave. Ubani nde ndile mibembi upenza. Kumatenga lende mibeka miapa kumiochiwe ka posi besi mushitu humoshi. Posi besi ndile Barabas. Barabas. Mutu ndile kwa. Posi besi Barabas. We, bomani nde. Apilat, weiki atala. Denge ses. Bondile halanga na lele bo ukomi ndendile mbata kurusi. Pilate na posi Barabas boba fulungu ubanyingisi kutsohu mbomu kwa mutu. Na tamini sesi nde sada inde petu bela atosa lolusa akengisi meve. We. Ndoka wena. Simo wa mushi sirene. Yakunyi. Kesa ni mikudu. Papillon. Woka. Tugulani. Kumbe simuwela alela nyomamba nyolo. Nyakumu. Abakasi ba Jerusalem salelani mme lelani bemwe nambani babene timambu mvwa mamaya bamutaki umubisa mvana bande kakanyi Kansembi ayipoti luwe besimuwela abona. Woka Yahun yada Mati Mati Kiwoka Wokanyi Mati Mati Wokanyi Wokanyi Kiwokna Woka Komini Masanyi mikulu Botata basayema bobasaba Tenge apoti libambele akipota kunde mwene wati mpoti la bata papoto kuwe mwene Pasabesi mwili moshi. Bakomunisesi baketi bibi akhonyi sopo khwali bikhulu bayelishi babata mama nzembi bakomu. Bela moyi bubu shamu shibu mwila. Yalsada ni kumba. Wani ubehi, wani alvene. Yotana otisa na ibubu mwene. Bonyi bakumu mbatakurusu bo awunyi kumba juif. Kakipotro wetikumba shifa. Ouais. Sali. Mpotelive. Potoko. Ouais, mwene. Tso, wapotela bisi. Wesamo bombo nzembi be. Shikiba chisinde. Ngana yawo. Tonde sashiti chave. Bangal me kum okaya tsob yum nu bwaw Mbuli melewe laweni bahuichiksha inyunga neme. Lotajile babende ko bayulu mutwe bushinyi bwa vinda na shilola rekene. Tsande ibadibo kuichirisha buyimbu ni yakasa bando kuyulu na kuchini. Tata. Kabatso miyaw miyaw. Mehrabes. Lenyunilem. Kumbahoja mo mambo mwene nakakusinzembi nde. Bubwe huli nzembi. Lebahalika be mutu wa yebene. Muta babando gande Joseph bolubwendi Arimate na bakhu butomu bwa bongo nyuta sesa muyikundu. Kokolawe besi nyuta kuma besi la duku. Bwedi mubeli yidi. To tula ni mwenda. Lutsulu babo mkabele. Bushibukia na ngwele ya tsono bakasi ni baye hupeshi ni babeti na miyombo myatsulu ibwe. Bonyi batasi na manyi babondo banyingela basabatasi mvumbi ve. Bemukila asah mutu wuka moyi bapengda babakwa nde saseva ve nde maso bil sabangal cham nde leben hu Galile ve nde babum nde tomutsula mtata nde naso. Mvumbi. Anyembini. Anyembini mesa yokso. Likim hibabahal bol. Balwat bilweti biangan leted. Ibale bo. Mukibela asahuli moyi. Vafwesha babakwa. Mumbuli. Kamumbuli. Kamumbuli. Imona ni be mwene peshi bweshili. Kumama so. Mumbuli Pierre yol bes la lebe. Sesi na mwasisi huli batumbendi bole bonyi bayena tsanga huli bambeyi. Ah, kumkambula suhi shima monde. Besil sadit hinde. Munjilve. Vande bukilpe vando besil dihilnde. Oye mais da ho ikya yen. Ah, oh. Poli banabena. Bebo mubwaki. Bekamukila mopa rutsomi tema. Kengsani. Monen makaka na matembi mem. Awuni memwene. Bembani belmon. Mukuyi asalina nyutungana bumeli na yobuve. Moni mamba mamelele ngbeni babesa bela kembonga. Memo chomba ko munyu tamerutsa bishanga bya mamba mamoyisa na mubya mimba makapa kwanyi. Moni bakombo Kristi na pamo mimbondo. Tsomultsukula mutata akasu. Mundogande ni batos tsanga ibwe yabu yumu bwa nzembi huli bat ba makaka makaka. Bandu ku Jerusalem. Ni bashindel mamba maboma mabi. Menchindro chambul tata me yakhana nrehi na bena. Topa tsagla ni bano. Na shibele kabangudi kamatu kumbuka nzembi. Nzembi ave bemisanga kele benu. Tata mave mebukumu bwa kuyulu na bwa kutoto. Tsamukani mu bulongo buji itosani bakitsanga ibwe. Verani bo batemu mutatu kwanduka teyi na ya mwana na ya lunyunyu la buyimu. Longani bo mandungi meme bo bakakele ngomo. Ya bantime na bemeli tsuhu yuchi na shafwa kwa mamba mabulongo bu lubabu. Peshi bakundu sesa abweshili. Tsuku yoli ibyoho mulamu tatende na so khuluku. De moyali. De tonyingulu kutsomutema we. Sisi nde mwena lende. Meni musuli ababakwa, meni moyi. Wasashiti mume nde moyali kiti nde nakwa. Nashisesa so khulukulu nde kwa mitoshi miol mebile mimavyor. Ndendil moyali, ndelu tilibungudi na buyimu toto na huyulu. Batu babuyimba babananga mutotumu. Bababananga na buyedi bwa mamba mabulongo bu. Bababananga na buyedi bwa lotela. Tobo bakwa mukulu pesa ni bajimbolobo. Tose sindil moyali, shonyi nenyi sha toto yi yochi. Ndendila ni mutu mukasu wabebu kubichira na babaka labota. Bambisa sesi kusalina mutu wabana itsekilingana shendive. Ndesa mamba mamabwe mabata babe jitere mutoto mu. Ndesa salibitile moshive. Ndesa bimwili bibibwe bimutu timu moshi ashitoko save. Bambisa nde kusalina mulongi shi ukitoko longi sibata ngana ndeve. Sesa abe tingi na moyi wamubuna mbuhuli baba shinga ndebo ndempotili na kumu. Bichiku biochi biba shinga mamba mendi ndekhele sibitsekili bya bata abe bonal byoho la namanza. Bambisa sesa khusalina mutu wa kwama bima bata ngana ndeve. Miluli na miluli myabilemi mabyo na shikumba kumu achinda mwana nde walikika ubate Christ muibala la mas mabima bata. Bambisa nde khusalina mutu wasukha khulukunga na ndeve. Tsukhu byoho mulamu tatende na sokho khulukulu ndekwa. Shoyimwila shibasama move. Uboto khwende itsekilishende. Lukulende na sokho kunde sokho khuluku mambo mwe mochi mamwe sisibate ti. Mumbulise salimwana nzembe ndenyi mpoti lya bata. Ndeto nyingulu kutsomutemawo. Ndeto shindele mabimawo. Nave ubungudi bubwa dibla njila ya moyi wa mbunambu. Yada ni humborame bebo chibal Marok na pap mikum. Mevebe ivumile. Meni njil, meni ngwa bimbuli, meni mufisha bate moyi. Mutena pasotu mboratata me ndepa sondulki bamborame. Bible nde bat bochi bamakokhala mabi usa. Bamavidu buyumunu bwanzembi. Ndeba bwesi nde musenda bat bababiluku. Donzoli nzembi ave mutingi ndemo bo moyi wa mubunambu. Sesa kwa bakurusu mu mabimawe. Ndetona manza nyingela kutsomutema we. Ndendoka temene ba munyonzo we. Ndekaduma adumu. Mendro metemene ba munyonzo mekaduma adumu. Ngwanzo ayunda kame adibulume yo menyingel. Muchikisulu tondo na tinga nzembi tsona mubamoyi wa mbunambu webweji mushinga sesi. Yonyinzolo yinzembi achindha mwishinde la mabima bata. Mulubyohola we tohufulu nde munyingela kutsomutema we. Nganabuwe tondo sesa nyingela. Yogolo bondo luwe kitoro bondo. Pa yobu me bondo. Akumusezi menanzala malumbi mulukulu we kwa mabimeme. Mekamutema me medibla huliwe. Mekawe me shinga mewe kanyimupoti la me na kumam. Samenga na buwe tondo. Tiwe to sala bondo mwene weto salo babusu bwa Nzembi. Weto lema biga ama mekileva na manza utsomutemawu. Kumusezi melina nzalawu. Malumbi mulukulu we kwa mabimeme. Meshingu we me wakanyimupoti li na kumama. Wakanyimulungi shame. Samenga na buwe to wumeba. Loliki bapun. We mama te kumusesa muningila hutsomutema we. We toro banale bioro tinde mama ningala. Yoni pengini yindesa. We toro banale bioro timabima we sesa mashindela. Nati we kamwana nde. We kanamoyi wa mupunambu. Tiwe to kwadu munjila Nzembi bweji mubondo ngalo keseluchi. Bweji muranga mabiho mendi mama bwe. Bweji mukembunga na bata babadu kusesi. Bangalunga na mabiho mendi lutsuhuluchi. Mesaka nyabe, mesaka tamnbe. Yabani baduki bemuti. Mena benu melitsuhu yuchi na shimamba mabulongo bu makafwa.